Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq pyav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq aqjox-aer ghae-eu la laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, naef-aq, tiq ghaq-anr dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrmyanr jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, dawq ngaeq nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yasiq tsawrganr anr-awr, Yeqsur-anr khawf siqnya mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq nuidur nuilov baw-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, noeqcaev taq-eu nuicaev jav mae. Siq jeq tiqjeq-aq, naef deuq khawf tiqjeqpaq-aer dur-awr, bimawr mawf nar khawf bimawr nya mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq yaw-aer khawf pyeufnya mae. Ghoeq jeq tiqjeq, yawjawf yawdoer paw taef-aer tafler-eu mae. Tser jeq tiqjeq, tsawrhaq navmaqtser ghaq anr-eu mae. Tser tiqjeq tiqjeq, naef deuq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf, naef deuq-aq, yawmuiq tiq manr-iq maqjawr-a. Dawqtawvluf yawhaiq yawsanr lavcawv-eu yawsanr taef mae. Tser nyiq jeq tiqjeq, naef yawsanr teudeuq naef Saqdaq-eu gar mrbyan-eu laer laejae-eu taef mae. Tser smr jeq tiqjeq, maeqbanq-eu deuq bidov lar-awr, tiqgar sar-iq tiqgar bi ir byan ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Iqnan-aq, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu tser smr jeq Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer dzawgeuf ma. Yawbae jeq-aq, naef tsawrhaq tiq ghaq-anr dur-eu mae. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 26-anr hawsher. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Gaqliqlaer mirkhanq-euq nuibaq paw jav-eu Geqlaqsaq mirkhanq-anr ir-eu laer lawqjeq-awr ir ghae-awr, irkeuv-awr nuibaq paw caevdov ler-eu naeq-aer, meuq khoermeuq-anr jawr-eu naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-eu mae. Tsawrhaq teughaq maeqtsoeq maqdmr-aer, irkanr-anr maqjawr ni lmqbymr lokhanq-anr taef-aer jawrluf-eu myanrdui dui lar taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef anrler taq-awr can-eu tsawrhaq teughaq, Yeqsur-anr yamawr ngae gurgur-aer, Yeqsur-euq maeqshi ga byav taq-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjeq taf te laer, naef yawsanr khoerdeuq khoerghaq-euq lafkhoer jawr taq-awr dawq ngaeq-eu mae. Ngaq-anr taqkhaeq taqkhav naeqlaf laer shar-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer aer-eu nga laer aer-eu nar, Yeqsur naef deuq-anr teughaq-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer dawq bif-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef deuq khawf tsawrmyanr jav mae. Yeqsur naef khoermanr-anr nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur te laer narhaq ngae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, yaer yaermaf laer myanr-euq ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae yaermaf laer myanr-euq le laer aer-eu nga laer aernar, tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer nae naef ghawqmyani anrler taq-awr urluf-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq, naef deuq khawf dawq ngaeq nya mae. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 33, 35, yawhuiq 4 yawnyir 33, 35-anr hawsher. Jawrnan keuvlar-awr nae Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le ngae, uqduq tanqnymr khoernymr lafkhoer naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Naef yawjawf ur-eu khoerghaq aer-eu, Aqhur, Naqzaqlaer meuq-anr jawr-eu Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr aqjeq taf te. Ngamaf-anr lavcoeq le-eu laer heugar oe teq lor. Ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu ghaq mae laer gurgur-aer dawq ngaeq-eu mae. Yeqsur naef khoermawr-anr ciqcurni jawr laer daeq-awr, khoerghaq-euq lafkhoer nae bicaev dov-euq mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef deuq khawf, nawr-aq, Miqyaer-euq zaqyo ngar laer gurgur-aer dov-ir jir-euq mae. Naef khoerdeuq dawq maqbi ngaeqdov laf ni, Yeqsur yawkhav khav-aer daeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, naef deuq khawf yasiq tsawrganr anr-awr, Yeqsur-anr siqnya mae. Naef deuq aer-eu, Naqzaqlaer meuqyaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu ghaq mae laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, naef deuq nuinoeq nuidur baw-eu mae. Yaqkov yawhuiq 2 yawnyir 19, yawhuiq 2 yawnyir 19-anr hawsher. Teumirnae guv-awr yawjuq juq juq-aer jawrluf mae. Aqjeq ghae-eu guv ta laer aernar, Miqyaer naef deuq-anr noeqpov noeqpar nya-eu aqkawq-aq, maqbif-eu mirnae, aqdir siqbuir lanma-anr ya ir mae. Aryamq keuvlar shaw-iq nga laer noeqnoeq-aer guvguv-aer yawjuq juq luf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq-aq, tiqjeq-anr-iq maqshar noeq ni, yawbyawq yawlur yawcaer taef-aer, bawle yale ni taef-aer, sharnoeq sharnoeq-aer, jawrjawr-aer, jaqlaqma sharbar-awr, caerdui aqkuiq nae jaqjir shaw nga laer, Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, tiqjeq-iq maqshar noeq ni, maqjan ni, jawrjawr-aer aryamq keuvlar nar, mar-iq teulof-aer lor. Ngar maqjan-euq mirnae, ngaq-euq gharduq tiqjeq noeqtmq khar maqpar ya nga laer ya aer taef-a. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef deuq nuinoeq baw-awr guvguv-aer shaqshaq-aer jawr khawf, tsawrhaqzaq deuq-aq, tiqjeq-iq maqshar noeq khanqma lanrni jawr-eu beu tawr. Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Jarlif yawqnan navluf aqdui-anr maeqdui aer duidui luf mae. Yanr-awq de, yanr-awq de, tsawrhaqzaq-or, maqyanr nar, naef deuq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu arnan paeqle luf mae. Yawkawr-aer iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr janlar-awq laer aerluf mae de. Naef deuq-aq, guvsaef taq-awr jawrjawr-aer, tsawrhaqzaq-anr maeqshuir shuir shuir-aer, teulof-aer tiqjawr-iq maqpyeuf lar-a. Aqpoeq aqpiq-eu jir-anr nae iqnan keuvni tiqjeq-iq maqpyeuf lar-euq maqngeur nga lor. Aqkar ba keuvni tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Miqyaer khawf maqyaf kale, siqbuir lanma khawf maqjav laer, naef yawsanr yawqnan navluf maershuir shuir luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awq. Naef-euq maershuir-anr yanr-awq. Naef yawsanr mawrdo byacaevni dovle-awr oe-eu maqngeur-a. Naef-euq ghaqkhaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq maeqbanq maeqlaeq-eu deuq jawr-eu mae. Mirkhanq doeni jawr-eu mae. Nawr jawrgar khawf jawr taef-a. Yanr-awq de. Yanr-awr yawbeur beur laer jawr laer Jarlif aqdui-anr maeqluf mae. Naef deuq nar, Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-eu arnan paelar luf gar mawrluf siqluf-eu mirnae, aqyawfmaf yashaq-eu arnan-anr noeqmawr-awr guvsaef luf mae. Kof jeq tiqjeq noeqcaev taq-euq nuicaev jav-eu mae. Naef khoerdeuq tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer nae dov-ir-awr, aqyaf khoermaf-euq lafkhoer bi ur-ir laf laer Yeqsur-anr shar-eu mae. Naef khoerdeuq-aq, aqyaf khoermaf-anr ur-ir ngae, aqyaf khoermaf uq-ir jir-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq mae. Aqyaf khoermaf 2000 mawr aerghaqni byan-eu mae. Siqjeq tiqjeq, naef deuq khawf aqyawfmaf tiqjeq paq-aer dur-awr, tsawrhaq-anr bimawr mawfnar khawf bimawr nya mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 7 khawr 10, yawhuiq 9 yawnyir 7 khawr-eu 10 lafkhoer-eu, nyaerbanr khoerdeuq-euq mawrkawr arghaer-aq, guirdeuv-eu keuka tiqkuf laeqhmq dan taq-euq manq deuq-anr dur-eu mae. Aqyawfmaf-euq uqduq-aq, shuir nae janr taq-euq uqkhov khofluf gar dur-awr, myavpyawq khmq-aq, tsawrhaqzaq-euq myavpyawq-anr dur-awr, aqyawfmaf-euq uqduq caerkanr-aq, yaqmiqzaq-euq caerkanr-anr dur-awr, sheuq-aq, arlaqjaqshir-euq sheuq-anr dur-eu mae. Aqyawf-euq khanq-anr, aqyawfmaf-euq khanq-anr smrbyav dmkaq taq-eu gar dur-awr, aqyawfmaf danrdiq diq-eu tersar-aq, manq ghawqmya mawr bigheu-euq manq lavlawq tiqdeuq guirdeuv-eu laer coeqghae lef-eu tersar dur-eu mae. Aqyawfmaf-euq dawqmiq-aq, boeqkaq lafma-euq dawqmiq-anr dur-awr, byaq-iq tsof-eu mae. Dawqmiq khoer nae tsawrhaqzaq-anr bala ngaq siq byanni khaeqnaeq khavnaeq-eu baoq anr-eu mae. Yawsanr lafkhoer yamawr-eu jeq lafkhoer, manq khoerdeuq khawr-eu manq jiq-eu yaer deuq ngar yamawr-euq ma. Aqyawfmaf miqdzaq lof-aer nerceuvni nyoerleuq leuq-eu khaqlo saer lof-aer nyoer-eu, miqdzar jarshuir lof-aer shuir-eu khanq-anr daeqdaq duq deuq dmluf-eu mae. Manq khoerdeuq-euq uqduq-aq, arlaqjaqshir-euq uqduq-anr dur-awr, khaqmae-anr miqdzaq khawr-eu uqkhoeq khawr-eu miqjar jarshuir dovluf-eu mae. Khoernar, khaqpaq-anr dur-eu maqshawr-eu yawsanr smq sanr-anr ngar yamawr-euq ma. Yawsanr khoerdeuq-aq, byavyanq khoermawr-euq khaqmae-anr nae, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq khaqmae-anr nae hawr-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, maqngeur-eu jaqmyawf deuq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrmaeq-eu naef khoerdeuq-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq yawqjeq yawq-aer pyeufnya mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 14, 15, yawhuiq 11 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-eu zaqkhav janrgeuf nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqjeq mirnae nga, maershuir shuir-eu gharduq, yawshuir yawdawr yawmuiq yawjaq janrgeuf-eu taefmae. Ghoeq jeq tiqjeq, yawjawf yawdoer yawcawv paw taef-aer tafler-eu mae. Naef tsawrhaqzaq-anr nargawr bibaw, yawjawr bipyaq binar, naef yawjawf urler naeq, myavbaef bibaef-ir-awr, bishaq laer maqsiq-aer khaeq-eu mae. Tser jeq tiqjeq, naef yawsanr deuq-aq, tsawrhaqzaq deuq navmaqtser ghaq anr mae. Naef anrler taq-euq tsawrhaq khoerghaq-anr nyaef-awr, smrcav nae aqkuir aqlaf-anr paf cuf-euq khawf, gheu caev gheu laejir-awr caev-eu mae. Smrcav nae paf-eu gar maqdur-a. Saqkanr nae paftaq-euq lof-aer dur-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer naef yawjawf ghawqmya mawr urtaq-euq mirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq nae maqngeur nar, naef-anr maqghaqler nya-a. Tser tiqjeq tiqjeq, naef yawsanr ghawqmyani jawr mae. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 30-anr hawsher, Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr, Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kur te laer narhaq ngae, khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, yaeryaermaf laer myanr-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, naef yawsanr, naef yawjawf, naef yawhaiq ghawqmyani mirtsaq heu mir-euq khoertav caev yaf taq-awr jawrluf-eu mae. 12 jeq tiqjeq, Yawbav yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer hawsher, mqtav ghaqkhaer deuq Sanqpaq Miqyaer jawrgar ya uiqlar-euq arnan keuvlar ngae, naef Saqdaq khawf lartaq-awr jawr-eu gar, Sanqpaq Miqyaer mawr ngae, naef Saqdaq-anr, Nawr aqjeq mrmr-aer jawrluf te laer narhaq ngae, naef Saqdaq aer-eu, Ngar-aq, mirtsaq tanqkhawr doe-doe-aer cancan-aer jawrluf ma laer aer-eu mae. Naef deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer lof-aer aqyawf tiq yamq aqyawf tiqkawv lof-aer, yawqgar navluf yawqyamq navluf tiqbyan ni maqjawr nya. Tiqkhaeq nar tiqgar caevpar jawrpar mr-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq jawrpar mr-eu khoer-aq, myavnuiv khov taev taev-eu navmaqtser kawr-eu mae. Cawshir cawnar dov gar, tsawrhaqzaq bymr dzaeq gar, naef Saqdaq khoergar-anr jawrdzaeq mae. Teumirnae, mirtsaq tanqkhawr doeni-anr tiqkhaeq nar tiqgar caevpar jawrpar jawrpar-aer teulof-aer jawrjawr-aer, tsawrhaqzaq-anr lavshuq lavshaq-eu lavcawv-eu garkawv taef-aer povpov-aer mirtsaq heu-euq khoertav caev yaf luf jur yaf luf-eu mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, naef deuq maqaer, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq maqaer, caev yaf duq jur yaf duq jawrduq paertsanr maqpar jav-a. Miqyaer mq khawr-eu mir heu-anr miqdzaq keuq dzae zir-awr, siqbuir lanma khawr-eu mq khoertav heu nyiq tsanr taef-aer jav mae. Tov-aer mar-iq, mirtsaq heu mir maqpar jav nar, naef yawsanr deuq, naef Saqdaq deuq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq aqgar caev yaf jur yaf-ir paq nga. Tiqgar-iq jawryaf khar maqpar ya mae. Siqbuir lanma-anr maqir-aer maqpar buq-ir nya mae. Teumirnae, naef deuq naeq-aer maqshaq caw-ir mawf nar, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur nawq-eu gharduq mqtav mirkhanq-anr jawryar laeqhmq taq mae. Teumirnae, jan-eu lafkhoer yawbeu beu laer daef-awr, yawyo yo laer khawtsov taq-awq. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq nae taqbi gheu pyawv ghae. Aqyawfmaf taef-aer maqir mawf maqshaq-ir mawf-eu baqdanae sanrluf jawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 13 jeq tiqjeq, naef Saqdaq jan-eu tsawrhaq deuq ghaq baq-ir ni maqaer, Kalizaq maqgeuf-eu deuq Miqyaer-anr maqbi siqnya larni maqaer, bi lavcawv-eu gharduq bimaeq banq-eu tsawrhaq deuq pyaeq ghae-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 29, yawhuiq 20 yawnyir 29 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu, Ngar dov-ir dzeur-eu nar, guvlar paq-aer ghae-eu khaqyaer deuq oe-awr, yawr yawrmaf-anr ghawqshaq maqgaq ni lavcawv lar taef-a laer ngar siqnya ma laer aernaeq-eu mae. Khaqyaer laer aer-eu-aq, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq mae. Yawr yawrmaf Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq mae. Teumirnae Pawrluv aer-eu, maeqbanq-eu deuq dovlar-awr, jan-eu Kalizaq deuq-anr maershuir shuir shuir-aer aqyawfmaf jawr paw gheu pyawv ghae taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae maeqbanq-eu deuq-aq, aqdui jawrgar lar nar, yawmuiq-aer lawqhaw-awq. Yawsanr yawqsanr navluf-anr taqjan. Miqyaer-anr taf-eu yawsanr nga lor laer siqnya larni, yawmuiq-aer tsermr haw-awr lawqhaw-awq. Maqngeur nar, naef Saqdaq-euq maershuir maeq-eu deuq-euq maeqnan caw tae ghae-awr cawv-ir nmr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu ghawqmyani mirtsaq khoertav doeni ir-eu mae. Nawmaf mar mar ni Miqyaer-euq yawsanr ngeur-eu maqngeur-eu heulof-aer yasiq taef-a. Yeqsur Kali-aq, mar mar ni tsawrhaqzaq-euq shiq shaqjir pi-awr oe-euq mae laer kharaer-eu tsawrhaq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr yataq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer maqngeur-a laer aer-eu tsawrhaq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr yataq-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawf nae ya-euq yawsanr khoer-aq, Kali-anr muir-eu ghaq jawrgar nae oe-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Kali-anr muir-eu ghaq naef Saqdaq mae. Teumirnae, naef Saqdaq oe taef-a laer aqdui yagaq ghaq taq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqyawf mirtsaq heu khoertav jawr mae. Aerkhawf, Kalizaq deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu aqdir maqngeur-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, mirtsaq heu khoertav jawrluf-eu mirtsaq-anr taf-eu yawsanr, yawsanr yawhaiq naef Saqdaq yawsanr ghaq navmaqtser ghaqkhav dzaeq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyan nawq, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.